Sifuna ukuthetha kwakho, sifuna ukwenza kwakho, Nkosi ephilayo. Let your will be done. Mayenzeke yakho intando nanamhlanje ekuseni. Thatha uzuko, thatha imbeko, thatha ulawulo, igunya lilo lakho, amandla onke ngawakho. Thatha ulawulo, Nkosi ephakemeyo, thatha ulawulo kule ndawo, thatha ulawulo ezimpilweni zethu, thatha ulawulo, Spirit of the living God, Moya kaThixo, Moya wamandla, thatha ulawulo, thatha ulawulo. Nanamhlanje yho, masive wena, ubuncoko bakho masibuve, lakutyhila izwi lakho nawe masikuve. Spirit of the living God, thetha nathi siguquke, thetha nathi siphile, thetha nathi siqonde, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Kaloku izwi lakho linjengemvula emhlabeni owomileyo, Nkosi Thixo wethu onamandla. Nanamhlanje silindile, silindele kuwe, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Uzuko lonke lungolwakho, amandla onke angawakho, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyayikleyima, Nkosi, le ndawo ngawo lo mzuzu, ngegama likaYesu Kristu wasethatha indawo yakho, thatha inkundla, thatha inkundla, in the mighty name of Jesus. Makungabikho nanye into emalana nezwi lakho, makungabikho nanye into ephazamisa ukuthetha kwakho, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you, we give you all the glory, in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ngegama likaYesu, ndicela uthathe lithuba ndibulise kutata ngelihle amagama lamfelo wam Yesu Kristu, nomama postile, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise i-fivefold yonke ngelihle igama lamfelo wam Yesu Kristu. Ndibulise ootata, oomama, oobhuti, oosisi, ngelihle igama lemfelo wam Yesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Lo umileyo phambi kwenu, haleluya, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, ndinguYolanda. Haleluya. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, ifani yam ndinguLisa. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya, ndisindisiwe. Haleluya, ndingumntwana kaThixo owenzelwe inceba. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya, bazalwane. Haleluya, ndenzelwa inceba nguYesu. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya, ndisenkonzweni. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya, yabantu abasindisiweyo, kodwa ndafunyanwa yinceba kaThixo yokuba ndixolelwe izono. Haleluya, yokuba ndikhutshwe ezonweni zam. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya, ngoba ndandiphila ukuzithandela. Haleluya, ndikhonza ukuzithandela, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya, haleluya, ndikhona enkonzweni yabakholwa okanye yabantu abasindisiweyo, kodwa mna, haleluya, ndimamkele noYesu. Haleluya, kodwa le ndaba yokuba umntu, haleluya, glory to Jesus, haleluya, wokuba amkele uYesu, haleluya, uyohlukaniswa nesono, haleluya, ndangena mna ndingayifumenanga okanye, haleluya, zange ndifumane uYesu. Haleluya, glory to Jesus. Okanye mna ndathanda icawe. Haleluya, ndathanda ubumnandi bengoma ukungena kwam elukholweni. Haleluya, glory to Jesus. Ndibona nabanye, haleluya, glory to Jesus, bevutha okanye besebenza endlini kaThixo, ndathanda loo nto. Haleluya, kodwa ndingangenanga ludaba lukaKrestu. Haleluya, loo nto yandenza ukuba ndikhonze, haleluya, ndingancedakalanga, yandenza uba ndikhonze nezono zam. Haleluya, ndikhonze ndijola, ndisela, nditshaya, ndizenza zonke izinto. ezenziwayo. Haleluya, glory. Kodwa ndizibize ukuba ndingumntwana kaThixo, kodwa ndizibiza ukuba ndisindisiwe. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya, bazalwane, ndihlabelela. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya, haleluya. Ndikushumayela nokushumayela oku. Haleluya, ndithetha ngayo le mvana kaThixo. Haleluya, ethwala isusa isono sehlabathi. Haleluya, kodwa mna ingekandithwaleli okanye ndingekayivumeli ukuba indithwalele. Haleluya, ngoba haleluya, ukuza kwethu enkonzweni ayogaranti yokusindiswa kwethu, kodwa igaranti yokusindiswa nguYesu Kristu waseNazaretha, okuba sifumane yena. Haleluya, sazane naye. Nguye uYesu okwaziyo ukwahlukanisa umntu nesono. Haleluya, aphile impilo, haleluya, yokwahlukaniswa nesono, ngoba ukuza kwakho uYesu emhlabeni, haleluya, wayezele ukuze sibe noxolo noThixo, ngoba sasingenalo uxolo noThixo ngenxa yesono. Haleluya, glory. Sasixabene noThixo thina, sasingenabuthanani nezinto zikaThixo, noba izinto zikaThixo sizenza. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya, kodwa uba, haleluya, singaxolelwanga izono, singaxolelwanga izono, kulilize. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya, haleluya. Ike yandihlala nale nto yokuba, haleluya, ndike ndayicinga ukuba, haleluya, ngoku ndingazixolelanga izono, haleluya, ndandihlabelela abantu basikeleleke. Haleluya, glory to Jesus. Abantu basikeleleke. Haleluya, glory to. Abantu abazungasikeleleki. Haleluya, umoya kaThixo kumele zehlile ngenxa yaba bantu banentliziyo ezifuna uThixo, ngenxa yoba, haleluya, banentliziyo ezifuna uThixo. Bazawukhala abantu, balile, bathethe ngezilwimi. Ndicinga uba mna hayi, ndisenoqhubekeka, ndiqhubekeka nokona, ndiphinde phinde ndize ndizile nokudla, ndifaste, ndibe ndiyazi uba ndizawulala emfaneni ngengomso ngegama likaYesu waseNazaretha. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya, bazalwane, kodwa loo nto yonke yayindisa ekufeni, yayindisa esihogweni. Glory to Jesus. Haleluya. Nokwazi kwethu iBhayibhile ayilotikiti lokungena ezulwini, nokwazi imihlabelelo okanye wazi iprogram yenkonzo, ngoba iprogram yenkonzo, haleluya, ndiyiphethe. Haleluya, kodwa ukungazani naye uKristu Yesu lisango lesihogo elo, lisango lesihogo. Kukhona ukwazana naye, lisango lwezulu, kodwa ukungazani naye uYesu, haleluya, lisango lesihogo. Haleluya. Ndandithi ndizawuphila, ndiphilela uThixo, hayi, ndizawutshata. Glory to Jesus. Haleluya. Ndimile apha ndiyintombi esindisiweyo eyahlukaniswe nesono. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya, bazalwane, ndandisithi uYesu ndizamphilela xa senditshatile, kanti uYesu akaphilelwa, haleluya, xa sesifumene imitshato, ngoba sinetendency yokuba, "No, I will live for God xa sesifumene umtshato." Kanti, haleluya, abazali bethu bayathetha bathi, haleluya, nakuloo mtshato lowo usenongamzuzu uYesu, ungahlukaniswanga naye ungekangeni. Kumnandi, bazalwane, ukhonza uThixo wahlukaniswe nesono, khonza uThixo ungenasazela, khonza uThixo kungekho nto ekubambayo, ukhululwe, khululwe. Haleluya. Le nto uyithethayo okanye nale nto uyihlabelelayo ine-impact ngoba wahlukanisiwe, wahlukanisiwe nesono, khululekile. Haleluya, kukhona ukhululwa kopha kungoYesu, kungoYesu, ewe, kungoYesu. Haleluya, kungoYesu yena yedwa lowo wabethelele emnqamlezweni. Kuyafuneka simkholise, kuyafuneka simmamele, kuye ekufuneka sihambe ngaye, kuye ekumele uba siphilele yena, singaphileli abantu. Singaphilela abefundisi bethu. Ngoba ndandiphilela umfundisi wam mna. Kanti xa ndijikela ikona ndenze ezam, akandiboni mos. Kodwa ukhona ondibonayo. Khona owayendibona. Glory to Jesus. Andibonayo ndihlabelela ndijonge. Khona osibonayo. Hayi akukho kufihleka phambi kwakhe. Akukho nokuxokela abantu ngoba siyakwazi ubaxokela abantu bakaThixo sime phambi kwabo senze everything side sitshintshe nee-voices. Bazalwane andibethi mntu ndithetha izinto ebezisenziwa ndim. Nizazi uba ezi zinto ndizithethayo andikwekwibani ndithetha bezisenziwa ndim, besenziwa ndim ezi zinto. Haleluya, glory to Jesus. Bezisenziwa ndim, ndivuke kwekweni ndizohlabelela, ndizohlabelela. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikhona isihogo, sikhona isihogo. Haleluya, bonke abangahloneli Thixo bayakho. Haleluya, haleluya. Unqabile lo myalezo wokuba there is hell. There is hell. Ukuba singabuyeli kuThixo, sikhona. Sikhona isihogo. Kanti likhona nezulu. Apha amalungisa ayakhona. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Yabo xa sifumene uYesu asithunywa nothunywa uba hayi yenza into ethile bani. Uyayivela uyozenzela nje ngoba wenzela uYesu. Noba asiqhwatyelwanga zandla kumfundisi awukhathazeki. Awubi nangxaki. Ngoba ndenzele ndazi uYesu ukuba undenzele ntoni. uYesu uYesu wandiyela emnqamlezweni wandifela izono. Kungakho ndizawuvuka ekuseni ndize apha abantu bangekafiki, ndifike ndilungise izitulo, ndifike nditshayele, ndijonge ukuba yintoni engalungisekanga. Awuququzelelwa mani xa ufumene uYesu. Awufonelwa nofowunela uba bani uphi, awufonelwa. Awudingi uba mawucengwe ukuba yizokwenza into ethile, uvele ukuyenze ngentliziyo ekhulu kuba ufumene uYesu. Wena uyayazi le nto uyenzela, uyenzela, haleluya, ukuzuza, ukuzuza. Ngoba kuthiwani? Kukhona imiqhele esibekelwe yona. Haleluya, kukhona, there is a reward. I-reward yethu ayikho apha. I-reward yethu ayikabonakali, kodwa uma ebuya uYesu uyabonakala. Suyikhalela nentoba ungayifumani i-reward apha, ngoba ezalapha izinto ziyaphela, ziyedlula. Haleluya, sizazishiya khona. Umhlabelela athi amagugu alo mhlaba ayosala emathuneni. Haleluya, izinto ozuze apha uzashiya. Haleluya, but there is heaven, there is heaven. Khona imiqhele sibekelwe yona. Haleluya, glory to Jesus. Esiyoyiphiwa, esiyophiwa kuthiwe, oh, wenze kahle, wenze kahle, wenze kakuhle usesemhlabeni, wazihlamba ingubo, you fought a good fight. Hallelujah, glory to Jesus. Hallelujah. UYesu unjalo, uyayithatha intombazana elinyukunyuku. Hallelujah, ayithatha intombazana. Hallelujah, glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Elihlazo, ngoba ndandilihlazo mna. Glory to Jesus. Kodwa uYesu wafika wasusa lonke ihlazo lam. Haleluya, glory. Wasihlamba zonke izono zam. Haleluya. NguYesu unjalo. Haleluya, uYesu unjalo. Awunotsho noba ndinomntwana mna. Haleluya, ifika itsho emqolo. Haleluya, ngenxa kaYesu. Haleluya, haleluya, glory to Jesus. Haleluya, masiye, haleluya, ezwini lenkosi. Ndiyayithanda ke le theme yalapha ekhaya, kodwa nje ndicela siqaleni kwincwadi kaLuka chapter ngu-19. Sizobaleka nje. Haleluya. Mfundisi, kangatsho ke noma ndinexesha engakanani. Hayi, haleluya. Luka chapter 19. Glory to Jesus. Onosinceda nje asifundele. Haleluya. Uphi umhlobo onjengoJesu? Akakho qha, akakho, akakho qha. Uphi nalo mhlobo? Uphi na umhlobo? Uphi nomhlobo njengoJesu, njengoJesu? Akakho, akakho, akakho. Uphi na umhlobo njengoJesu? Uphi na umhlobo? Uphi nomhlobo njengoJesu? Wakhawuleza ke wehla, wamamkela ngobubele evuya. Baye bonke bakuyibona loo nto bavuka. Ungena waya kuhlala kwindawo zengubo. Verse 8. Wema ke uZakeyu wathi kuNkosi, uyabona, isiqingatha sempahla yam, Nkosi, ndisinika abahlwempu, nokuba ndidle into kabani ngokumthwala, ndimbuyisela kanye. Uthe ke uYesu kuye, namhlanje kuphi kusindiswa kule, ngokuba naye ngunyana kaAbraham. Jesus. Unyana womntu weza kufuna nokusindisa. Amen. Siyabulela, bhuti wam. Cela ufunda ke i-theme yethu yanamhlanje. Haleluya. But ngicela uyifunda phaa kundikhoyo. Ithi akuba umntu emanywe noKristu uba yindalo entsha. Isimo esidala yinto yezolo. Sekuqale isimo esitsha. Haleluya. Glory to Jesus. Akuba umntu emanywe noKristu uba yindalo entsha. Isimo esidala yinto yezolo. Sekuqale isimo esitsha. Haleluya. Sifunda, haleluya, apha kuLuka. Haleluya, ngendoda ekuthiwa nguZakeyu. Glory to Jesus. Elithi izwi lenkosi. Haleluya, wayesisityebi. Wayenento zonke. Wayengadingi into. Haleluya. Glory to Jesus. Haleluya, bazalwane. Haleluya. Imali wayenayo. Haleluya, indlu. Haleluya. Konke onokubiza. Haleluya. Glory to Jesus. Haleluya, bazalwane. Kodwa siva izwi lenkosi. Haleluya. Kuthiwa wafuna ubona uYesu. Wava kusithiwa ukhona lo mntu kuthiwa nguYesu udlula apha. Funa ukumbona. Hallelujah. A man with a status, because abantu abanemali mos bayoyikwa, bahloniphekile, abanoguqela abani, abanokwenzela abani into. They will not take extra measures. Nqabile loo nto uba umntu onento zonke enze loo. Hallelujah. Kodwa kuthiwa wayenesithome esifutshane. Hallelujah. Ekufuneni kwakhe umbona uYesu. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa hallelujah, he took a step okanye, glory to Jesus, wenza umgudu wokuba ndimbone. Ngoba indimbane kuthiwa yayininzi, yayimani imanintsi indimbane apho uYesu akhoyo. Kodwa ithi izwi lenkosi wakhwela emthini. Kuthiwa wakhwela emthini kuba wayenento esithi ndifuna ukumbona. Akho nto azayizuza ngoba enayo imali nje tata umdashe. Hallelujah. Yinto le ayifuna kuYesu enezinto zonke. Glory to Jesus. Hallelujah. Kodwa kuthiwa wafuna ukumbona. Wakhwela emthini. Ekukhweleni kwakhe emthini, haleluya, siva lithi izwi lenkosi, haleluya, uthi uYesu, haleluya, mayembona, haleluya, yehla zake emthini, haleluya, namhlanje, haleluya, ndizongena endlini yakho. Kaphelanga nje ukumbona, uye waza wazohlala naye endlini uYesu Zakeyu. uZakeyu, haleluya, glory to Jesus, haleluya bazalwane, haleluya, haleluya, haleluya. Wayenobuqhophololo, abantu nabo babeyibuza ukuba yintoni le azayihlala nalo mntu usingumoni, because he was a sinner uZakeyu, haleluya, waye, haleluya, glory to Jesus, he was unfair, haleluya, glory to Jesus, haleluya. KwisiNgesi, haleluya, ngathi he was a tax collector, wayengayithathi nje, haleluya, kodwa glory to Jesus, haleluya, wayelisela, wayeyithatha ngobuqhophololo. Ngoku uYesu ufuna ntoni kulo mntu unyukunyuku kanje? Ngoba uYesu benoya kwabantu, haleluya, abaright, abantu abaright, but akazanga kwabantu abaright uYesu, wayezele aboni uYesu Kristu, wayezele abantu abangekho right emehlweni abantu. Kodwa siva isimanga, uthi uZakeyu, haleluya, ngicela uyifunda, uthi wema ke uZakeyu wathi kuyo inkosi, uyabona isiqingatha sempahla yam Nkosi ndisinika, haleluya, amahlwempu, haleluya, nokuba ndidle into kubani ngokumtyhola, haleluya, glory, ndiyibuyisela, haleluya, kane, haleluya. Ngoba wayethathe izinto zabantu, haleluya, ngokubatyhola, kodwa ngoku udibene noYesu, funeka ezibuyisele. Yabo, xa sidibene noYesu asina choice, sidibene noYesu lo waseNazaretha, imvana kaThixo, siyanyanzeleka, siyanyanzeleka ukuba, haleluya, sibuse, siyanyanzeleka ukuba silahle, siyanyanzeleka ukuba siyeke xa sidibene noYesu. Nindivile bangcwele xa ndithetha apha, ndithe mna ndamamkela uYesu, ndangena ecaweni, kodwa zange ndiziyeke izinto zam. Kodwa inye into eyekisayo okanye, glory to Jesus, esindisayo nguYesu yena yedwa. Haleluya, glory to Jesus, haleluya. Wayenayo imali kodwa wayedinga uYesu, ngoba uthi uYesu kuye, lufikile usindiso, lufikile usindiso, usindiso bangcwele lungoYesu, alungecawe. Siyasecaweni kodwa usindiso singalitholi, kodwa usindiso luze ngemfano. Luza ngemvana kaThixo. Glory to Jesus. Usindiso lokuxolelwa kwezono nolokukhululwa komphefumlo. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. UYesu udibana nentombi engumSamariyakazi equleni. Hallelujah. Cela amanzi. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Kodwa le ntombi engumSamariyakazi iza ngepride yokuba akho nto esidibanisayo mna nawe mJuda. Hallelujah, ndingumSamariyakazi. Kodwa ndithanda laa ndawo yokuba, haleluya, glory to Jesus, haleluya, uYesu uthi, haleluya, glory to Jesus, haleluya, haleluya, umxelela into zakhe, xelela ukuba she is a fornicator, ngokuba xa sifumene uYesu, uYesu ufika sibhence asiveze izinto zethu. Akazivezi, uyasixelela izinto esizenzayo. Ke wathi ubhuti fulani, uYesu akakuxelela into ozenziwe ngabantu. Awubi nandaba nabantu uba bakwenze ntoni xa ufumene uYesu. Uba nonalo noxolo olu xa ufumene uYesu, noba laa mntu ukwenze ntoni. But when you find Christ, you find freedom, you find peace, ube noxolo entliziyweni yakho. Ngoba nam ndandinegrudge, ndiba nomsindo nasekhaya, ndiphendula kanjani ngokuba andinaYesu. Ewe, ndiyacawa, kodwa ndinaYesu. Haleluya. Ngoba kukho ezi zono zidelelelekileyo zokuba sibe ngabantu abakrwada sisindisiwe, nasemakhayeni ethu siphendulana kanjani. Glory to Jesus. Kodwa masifumene uYesu, we are transformed. Noba sowonile, uvele uye uzithobe, uthi ndiyaxolisa. Glory to Jesus. That is finding Christ. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Asikwazi ukungena kuYesu okanye sifumane uYesu siphinde sibuyele, siphinde sifane, siphinde sihambe nazo, siphinde sikhonze nazo. Hallelujah. Xa ufumene uYesu, hallelujah, kubakho into ekunyanzeleka uba yithethe. Yithethe ngoku. Haleluya. Awulindi noba hayi ndizawulinda, uyayithetha, uyihlambulula, uyithethe, ufumane usi endi. Haleluya. Alukho usindiso ungayithethanga, ungayihlambuluka, akho sindiso. Ngoba uZakeyu usemva uthi, haleluya, glory to Jesus, haleluya, nebe ndiyithathe kubo ndiba-atyuza, haleluya, hale bekunganyanzelekanga, ebenotshuza nje ungayithethi. But ufumene uYesu, uYesu ufuna ukuyivumile. Xa ufumene uYesu ufuna ukuvumile, nale ingathi incinci ufuna kuyivumile. Yesu uyakunyanzela kuyivuma, uhlaze, ngoba uSatana uvela ahlazezele. Yho, uzawuhlazeka, uzawuhlazeka. Hlale ke nawe uba hayi ndizawuhlazeka. Haleluya, glory to, uzawuba ziinkuni zesihogo, usindisiwe ukholo. Ke wathi omnye umama, iba intambo irhintyele, ikubhijele, ikubhijele, and as uba ungayithethi ziyazisanda, kophinde kuthi gqinenye, phinde uthi hayi andizuyithetha, kanti ziyaxelwa izono, ziyavunywa izono. Haleluya. Akusuba uyayi uzama ubrega kozama ukuba fani, ziyavunywa izono. Haleluya. Kuthethwe ngoMoya oyiNgcwele apha izolo. Haleluya. Akho mntu wehlela umoya, haleluya, wehlelwa nguMoya oyiNgcwele engazivumanga izono. UMoya oyiNgcwele akehli kuwe ungalifumeni ungazivumanga izono. Haleluya. Masifunda incwadi yeZenzo, kuthiwa, haleluya, babezixela bezivuma izono zabo esidlangalaleni. Haleluya, glory to Jesus. Abapostile babeshumayela uba guqukani nizixele izono zenu, abadule ukubhaptizwa. Alukho ubhaptizo singavumanga. Singavumanga. Sizawuektha. Sizawuektha kakhulu. Hallelujah. That is a lie. Into yoba umoya ongcwele uyamehlela umntu ongavumanga zono. IBhayibhile ithe ziyaxelwa izono. Ayenzi mistake iBhayibhile. Glory to Jesus. Hallelujah. Ke wenza umzekelo omnye umzalwane wathi hallelujah. Glory to ngoku wamkela uYesu Mose. Zange uhlale pha endlini uthi Nkosi ndiyakwamkela ube inkosi nomsindisi wam. Kwabakho umntu wokulidayo uba yithi apha emva kwam Nkosi uYesu. Nawe wathi Nkosi uYesu. Kunjalo naxa uvuma izono. Kunjalo naxa uvuma izono. And awukhethi itshomi yakho. Awukhethi itshomi yakho. Ndandiyithanda ke laa nto ndithi hayi ndiyahlambulula tshomi. Uzophinda ubuyele ke ngoba utshomi uzothi hayi nam ndinjalo. Ewe. Utshomi wam kaloku siyafana, same league, same level, same age. So ezi zinto zimbethayo nazo zindibethayo nam nazo ziyambetha. So ayontlambululo xa uzaya kutshomi. Not unless utshomi ukhulile okanye lo mzalwane ukhulile. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. And uThixo, hallelujah, uma umthandaza uthi Thixo ndinale nto, uyakunikeza umuntu omawuye kuye. Uyakunikeza umuntu omawuye kuye. And ungabi naxhala lokuba hayi lo mntu uzawuhamba eyithetha, hayi ayisiyo ndaba yakho leyo. Kuthiwa uzibuthela amalahle yena phezu kwentloko yakhe. Wena likhulule, ukhululekile wena ngoba uyithethile. Yena ke uba makayidlulise ahleke ngayo, that is not your business. Your business is to, hallelujah, glory to Jesus, hallelujah, ukuba uhlambuluke. Uhlambulule ukuba mzalwane ubani okanye mama tata ndinale nto andiyithandi, kuze ukhululeke, ukuze ukhululeke. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngokuba ndandisithi ngondithi ndifuna ukuyeka izono, ndimane ndithatha ifasting, mane ndithatha ifasting ndithi Thixo ndifuna uyeka isono, ndifuna uyeka umjolo, ndifuna uziyeka zonke izinto. Ndiyithathe le fasting, ndiyithathe ne-3 days kanti umdashi ngoku, kanti after the 3 days ndizawuphinda ndiphinde, phinde ndiphinde ndithandaze ndithi hayi izaziyekela. Aziyekeli, ayiziyekeli. Hallelujah. Uyayivuma. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ekuyivumeni kwakho. Hallelujah. Uthatha istep. UZakeyu kuthiwa wathatha istep. Glory to Jesus. Hallelujah. Akunothi hallelujah. Hallelujah. Lento ikusokolisayo mhlawumbi isefowunini uphinde uchithe ixesha lakho efowunini. Uyazivimba lento iza kusondeza kulaa nto ikusokolisayo. Glory to Jesus. Uyi-avoide. Kungako kuthiwa hallelujah neetshomi ezi hallelujah glory masiziyeke. Glory to Jesus. Hallelujah. Uzikhiphe busy apho kukhonzwa khona. Hallelujah. Uye. Join prayer groups. Hallelujah. Ukuba funeke kube njalo okanye ubuze ba hallelujah hallelujah apha ebandleni akho nto eyenzekayo yini na. Glory to Jesus. Ukuze hallelujah le ndaba yokukholwa iphile, ngoba ayiveli izenzekele nje automatically. Ayizenzeli automatically. UThixo avela kwenzekele nje ngemagics. Haleluya. Kungakho uZakeyo, haleluya, wazithatha, haleluya, glory to Jesus, haleluya, zonke izinto wayezithatha wathi ndiziyazinikela ngazo, udathi ziphinda phindwe kane, ziyabuyiselwa into zasemzini. Glory to Jesus. Ziyalahlwa. Glory to Jesus. Hallelujah. Nento owayithengelwe ngumuntu wakho, hallelujah, ungekasindiswa iyalahlwa. Nento awuyibile ibuyise. Kuzuzuza usindiso. Yaba le nto yosindiso izuzwa ngokuba uyilahle uyibuyisele. Andinayo nefowuni ke mna ke. Haleluya. Kwanyanzela ka ndiyilahlile. Iserayithi, ndathi yho, hayi Thixo, iserayithi. Izakhaba fresh, but ukuze uzuze usindiso funeka wehlukane nayo, uyilahle. Xa uthola uYesu uyalahla, uyahlukana, uyaqalelwa ufumana uYesu. Kuba lithe ilizwi leNkosi silifundayo, akudala kudlule, zonke izinto zisuke zabatsha. Kunyanzelekile ukuba sibentsha masifumane uKristu. Haleluya. Ngoba kosinceda ntoni ukuba sizizuze izinto singafuni ukuzilahla, kanti umphefumulo wethu solahlekelwa nguwo? Sizuze into zalomhlaba, silahlekelwe nguYesu, silahlekelwe bubomi obungunaphakade. Haleluya, haleluya. Ndicela uza nje kwabosisi khona nje into endiphazamisayo kakhulu. Thina abantu abangosisi, we are always singabantu abavulnerable, abantu bokusizelwa. Xa sifika apha enkonzweni, haleluya, siphelele phaa ku-worship team yokuba, haleluya, usindiso lwethu lilimitheke okanye sizilimithele usindiso. Sithi ndizawucula. No, andithi, haleluya, hamba ufune, haleluya, glory to Jesus, haleluya, haleluya, ukuba, haleluya, ube acknowledge, but haleluya, glory to inka abantu abangosisi bangazifunela uYesu. Yini na akunovuka intombi sigcwele nguYesu? Akunovuka iintombi ezigcwele ilizwi likaThixo, ntombi ezinenkani, iintombi ezinenkani ngenxa yevangeli, ngenxa kaKristu Yesu. Ndinomthandazo uba uYesu ingangazivusa iintombi ezawuxela umSamariyakazi, zingene sithi, bonani nantsi indoda, bonani nantsi indoda xelela izinto endake ndazenza. Haleluya, haleluya, glory to Jesus. Amantombazana aye kuba ngamaxhoba ngoba nantsi inyani yabo, umntu ongusisi kunzima. Ukuba yena okanye akukho nzima, but kweli xesha lethu kunzima ukuba wena xa uyintombazana uthi sewazana noYesu, haleluya, ubuyele umva, uba uphinde ubuye. But I tell you, abantu abangobhuti, they bounce back, ibe ngathi akwenzekanga nto, but wena uba kwinto engathi yishele ingasingangavumi kokholo lwethu singamantombazana, singangavumi ngoJesu wethu singamantombazana. Haleluya! Ingasingangavumi uba ngamaxhoba kaSathane namaqhinga akhe. Simele uJesu, sithi wenjenje ukuthanda kwakho ihlabathi, sithi nto, haleluya, sixelela amanye amantombazana ukuba uYesu uyasindisa, uyayisindisa intombazana, ihambe intombi, iphile intombazana, iphilela uYesu. Haleluya! Nqabe kakhulu, kodwa haleluya, inga ungazithintitha namhlanje, usifunela uYesu apho akhoyo. Andithethi ngento yoba uathende mna enkonzweni. Yes, attenda, but it doesn't end there. It doesn't end ekuhlabeleleni amaculo. Uyafunyanwa uYesu entombazana, umfumana uYesu, angene ngaphakathi, aphile. Glory to Jesus! Noba, haleluya, abafana bayafika, kodwa wena, noba izinto zalo mhlaba ziyafika, kodwa wena ume uthi, "Ndiphilela uYesu mna." Uthi, "Ndiphilela uYesu. I live for Christ. I don't compromise." Hallelujah, hallelujah, ngesalvation yami. Glory to Jesus! Hallelujah! May we get Christ. Ingasingafumana uYesu, ngoba lithi izwi lenkosi, alukho usindiso, alukho usindiso lingenguye, lungengaye uYesu Kristu waseNazaretha. Lunye usindiso, lungoYesu Kristu waseNazaretha, lo wahlatywayo eGolgotha, lo wavula indlela ngegazi elilelakhe. Usindiso lungoYesu. Ingabantu abatsha singazifunela yena, sizifunela uYesu ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Biza mntakaSjika ugqibezile. Amen. Thetha nami ngomoya wakho, uzihlabizo. Thetha nami, thetha nami. Sime ngenyawo. Thetha nami ngomoya. Thixo, thetha nami, thetha nami, thetha nami. Uzihlambe izono zami. Thetha nami, thetha na, thetha. Uzihlambe. Usihlambe, usihlambe. Thetha nami, thetha thetha nami. Thixo, usihlambe izono zami, izono zami. Thetha nami, thetha nami, thetha nami. Awusiyathandaza, uzihlambe. Yona isandla phezulu, siyathandaza. Usana lithaphasa, othetha nami, thetha nami, thetha nami. Uzihlambe. UJesu, yebo, thetha nami, thetha nami, thetha nami, thetha nami. Haleluya, haleluya. Thetha nami, thetha nami, thetha nami, thetha nami. Siyabonga, Nkosi. Haleluya, haleluya, haleluya. Siyabulala, siyabonga. Haleluya. Bayethe, bayethe, bayethe. Ufanelwe ludumo, ufanelwe ludumo, ufanelwe ludumo. UnguThixo, uyaphila, ungamandla, ululoyiso. Bayethe, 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 bayethe. Ufanelwe ludumo. Emveni kwento ezinkulu ezingako sithethe nathi, Thixo, usoyiki. Bese ndicinga uba uyasoyika, bese ndicinga uba uyasesaba. Sibonga uthetha ngolu hlobo, sibonga ubuncoko bakho, sibonga iindaba zakho. Xa kuthetha wena siyatshintshwa, xa kuthetha wena sibe nesazela. Siyabulela ukoyikwa, siyabulela ukesatywa, siyabulela uxelelwa kule mihla yokugcina. Uthetha ngolu hlobo ngale ntombazana. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Usibizela nguqukweni, sibizela bungcweleni. Many, many, many. Many, many. Sivala amehlo, siphambi koThixo wasezulwini. Elitshumayelo ayinamprofethi, elitshumayelo ayinampostile, ayinamfundisi, elitshumayelo ayinamvangeli, elitshumayelo ayinawashipha, elitshumayelo ayinaasha, elitshumayelo ayinamabunabhayibhile, kodwa ibizela ibandla kwindawo engcono, ibizela ibandla ebungcweleni. UThixo uphisi uqokolela ibandla kulo mjikelo wokugqibela. UThixo uphisi ugatharisha ibandla, uqokolela amasalela owabizela ebungcweleni, owabizela enkazimulweni, owabizela ekhaya. Funa uthandaza. Awu, le nitshumayelo madoda ayinamani litshumayelo. Ndifuna uthandaza nabantu abathi, Thixo, ndikuyelo, uthethe nam Thixo, uthethe kum Thixo, ndiyaguquka, ndifuna lo mntu atshoyo athi, Nkosi, ndinguyelo, undibonile, ndinguyelo bawo, ndifuna indoda noba ngumama noba intombazana efana nefama seJeriko ethi, Yesu, ndenzela inceba, ndifuna inceba, ndikhangela inceba, undibhaqile Thixo, ndifuna inceba. Oh, madoda, sibulela kakhulu uThixo, sibizela bungcweleni. Funa uthandaza nalo mntu othi, Nkosi, ubhaqe mna, awusibhaqanga sonke kweli holo, kodwa ubone mna kanye, ndim lofuneka aguqukile, ndim lofuneka abuyela bungcweleni, ndenzela inceba Nkosi. Ube khona lo muntu abaleka sapha ngaphambili, lo mntu athi, Nkosi, ndikuyelo, ndiyaphenduka, yenitshumayelo ayinasha, ayinaweshipha, ayinamshumayeli. UThixo akayazi loo nto, ufuna abantu abathi, ndiyabuya, kuyabuya, kuyabuya, kuyabuya. Indawo akuqashwa ngayo, inkonzo akuqashwa ngayo, kuyabuya. Uzifuthe izono zami, uzifuthe. Owesibili esingathandaza naye ngumntu othi yena apha entliziyweni yakhe uthi, ndingumoni, noba ndikhona ecaweni yabantu abasindiswayo, kodwa ndingumoni. Ndifuna loo mntu lowo othi, ndiyakhonza ecaweni yamasindiswa, yonke iSunday ndikhona, kodwa ndingumoni, ndifuna uxolela izono. Madoda, ziyacikwa izono, izono ziyacikwa, ziyacikwa. Ukhona umntu wesibini otshoyo othi, ndingumoni? Khawuleza, siyathandaza. Mna ndisenazono, izono zam zisekum. Ndifuna lo mntu otshoyo othi, izono zam zisekum, ndifuna uxolelwa namhlanje izono, ngoba izono zam ziselapha kum, azikahlanjwa. Siyalihlahla ithemba, siyaxolelwa, suphela into oyithandayo, siyacima.